Salut tout le monde, aujourd'hui on se retrouve sur une nouvelle vidéo. Comme vous m'avez constaté, on va rejouer à la crosse parce que là je m'énerve parce que j'ai pas tout filmé. Voilà. Ici ça c'est terminé la vidéo, c'est pas longtemps parce que je savais pas que ça va terminer. Moi je suis 12 parce que je suis pas. Voilà, comme ça, je vous dis. Oh, ça va glisser comme ça dans la plaque prête. Donc, je l'ajoute dans la plaque, pas sur l'ordinateur. Donc, sur l'ordinateur, j'ai essayé. Mais j'ai pas fini. Mais c'est vraiment parce que tout est dans 5 secondes. Minute. De retour. Voilà. Bon, pas la fin de la partie. Voilà la partie. Comme vous m'avez vu. Parce que la vidéo c'est terminé. On va faire une partie, donc on va choisir les trucs. Donc X. On va aller par là, comme ça, on va choisir ça. On va jouer ici. Pour l'électronique. Donc on va start, on va vous en faire. Et maintenant comment on fait le jeu. Bon, c'est la dernière fois de cette vidéo. J'espère que ça va vous plaire. Parce que le premier, il était en demandé par des vidéos qui sont pas à l'aise de l'autre faire. Enfin bref. Excusez-moi parce que la tombette elle tombe tout le temps. Comme vous m'avez vu. On va relever la partie du start. Et voilà les amis, je suis prêt. Oh elle est jolie cette vidéo. Oh pourquoi c'est sec. Un petit peu zigzagé. Excusez-moi. Oh, hop, je suis de diminution. Oh là là, je suis tranquille. Est-ce que c'est le film? Donc, comment je jouais? On va dire que je jouais. Donc voilà. Excusez-moi, j'arrive une minute. Non, voilà le retour. Donc on le dit. On va vous arrêter. Voilà les amis, c'est la fin de cette vidéo.
J'espère que ça vous a plu. Si c'est le cas, laissez un petit like. Abonnez-vous à la chaîne si ce n'est pas fait. Et on se dit à la prochaine. Salut.